Пурнӑҫ сукмакне 61 ҫул пӗрле такӑрлатакан Вахмистровсем ҫемье телейне, тӑнӑҫлӑхне мӗнре тупнӑ-ши? Пӗрне-пӗри хисеплесе, пӗрин сӑмахне пӗри итлесе, пӗрин йывӑрлӑхне ҫӗклесе йывӑрлӑхне вырӑна хумасӑр, пӗрне пӗри мӗн чухлӗ йывӑр калать пулсан та вӑл сӑмахӗсене вырӑна хумасӑр пӗрне-пӗри килӗштерсе пурӑнма тӑрӑшмалла. Кун пирки тӗплӗнрех Пехил кӑларӑмра. Вырсарникун авӑн уйӑхӗн 14-мӗшӗнче 17 сехет те 30 минутра курма пултаратӑр.